Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitil kiram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sumailah hadati jamil anbiya wal mursalin jami' malaikatil muqarrabin. Sumailah hadati jami' awliya illahi ta'ala. Sumailah hadati jami' masyayikhina wa ulama'ina wa asatidina wa muallifi kutubina. Sumailah hadati abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jadadina. Sumailah hadati jami' ummatil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ma'alifu rahmat ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi fid dharaini amin ya mujibas sa'ilin. Jawazu qiraati ayatin. Utawi wenang maca pira-pira ayat au suwarin utawa pira-pira surat mukhtaratin kang pilihan muayyanatin kang ditentokake wa faidatuha lan pira-pira faedai ayat au surat mama ro'a ba'duhum ada mujawaziha ing dalam mama ro'a ba'duhum ada mujawaziha ketika ada sebagian orang mengatakan bahwa perbuatan itu tidak diperbolehkan. Maksudnya diperbolehkan jenengan itu membaca beberapa ayat dari Al-Quran atau surat-surat tertentu wis digawiritan diwaca bolak-balik. Misalnya salamun aulamir rabbil rahim, salamun aulamir rabbil rahim, salamun aulamir rabbil rahim. Atau membaca surat misalkan hati lahiran maca nek wiritane Mbah ini kan kajeng lahiran itu napa maca surat Al-Ikhlas nggih alam nasrah nggih alam nasrah. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasrah laka sadraka wa wada'na 'anka wizrak itu. Nah, membaca ayat-ayat tertentu atau surat-surat tertentu itu diperbolehkan. Tapi juga ada segelintir orang atau sebagian orang yang mengatakan itu tidak diperbolehkan. Nah, yang sing bener sing pundi? Al-Fatihatu utai Fatihah. Iku lama quri'at semangsane den waca Al-Fatihah lahu rana arema. Rawahu Al-Baihaqi. Rawahu Al-Baihaqi. Al-Fatihah itu bergantung untuk tujuan apa ia dibaca. Jadi hadis Kanjeng Nabi itu Al-Fatihah itu bisa digunakan untuk apa saja tergantung niat dari yang membaca. Makanya kalau kita membaca apapun itu pasti berfungsi. Fatihah, ngaji Fatihah, ndonga Fatihah, tawasul Fatihah, semuanya bisa. Jadi Fatihah itu tergantung tujuan yang di ketokane Fatihah niku ayat Al-Qur'an. Niku mbok gawe nglentrek ya kan bener. Saged. Makanya kita itu butuh kalau sudah mengamalkan sesuatu itu butuh yang namanya guru. Ojo sampean moro nang GI tuku buku mujarobat iki. Ngenekno arek iki wae. Sampeyan ngamalno kaya ngono gak ono gurune. Engko nek kebat kliwat sapa sing ngomongin sampeyan. Lane
Jadi walaupun Fatihah iku digawe niat elek, ya tetep Fatihahnya tetep kalamullah, tetep berfaedah. Masalah itu mang tujuannya elek itu kembali ke orangnya masing-masing. Nah, makanya kalau kula kalian jenengan niatan iki nek kirane bingung ngamalin napa-napa wis niatono maca Qur'an. Kados kula biasanya ngaji lah maca alam nasra ila alam taro. Kula biyen dikangkon gurune ngaji, gak dulu ngaji maca iku lho. Nggih. Mboten kula takok. Wis guru luwe kan. Nggak usah kelah takok. Kula tak takokne malah napa? Malah timbul berbagai macam pertanyaan. Malah aslinya sakderenge niku ida jane ping 3 alam tak nasra ping 3 alam tarone ping 3. Pas tarmihim ping tarmihim. Cuma kula alakun timbangan ditakon wong larangan kok orang wiritan aneh-aneh penting kula tak waca pisan-pisan di iksi yo ngajine gak suwe-suwe mari ngoten. Nah, nggih, dadi timbangan itu kula ditakoni Pak Rokim bingung jawab, padha karuwe. Sing penting niku sing diwaca Al-Qur'an. Nah, kemudian kalau jenengan itu membaca Al-Qur'an, niatkanlah niat oleh selamat dunia akhir. Makanya kita itu sering ngaji, ngaji ini gak dipelajari tapi diyakini. Napa? Nek ana wong titepan ngajine Yusuf karo kok diyakini digoceli kaya-kaya kudu iku. Hak niki kira-kira sampean bancai calon putune sampean ngundang tingkepan tiyang sing ngaji surat Yusuf sapa? Sinten? Ya ustadz nih, ngengke. Gak urung mesti ini kan diwaca bareng Mbak. Surat Maryam. Oh tambah ana sing maca dawane kaya ngono. Tapi umpama diwacana Yasin, tuan rumah mesti gak gelem. Gitu. Napa kok gak gelem? Napa kok gak gelem? Lah, mboten dipelajari tapi diyakini. Mergo Yasin itu damel wong mati, Gus. Kowe iki bayi gurung lahir kok mbok Yasin. Yasin iki wae gak tau lahir terus mati iki. Gara-gara ndak dipelajari tapi mestinya kan kena cara kula. Wis wacana Yasin gak apa-apa siji, jamaah iku mesti akeh sing ngetutno maca Yasin bareng, Mbak. Nah, nggih cuma wis kadung ketabrak karo tradisi. Yakin dikon mimpin kok maca Yasin. Wis gak katene ngundang iku mah. Ya. Jadi sering kali itu kita seperti itu. Terlalu fanatik tapi tidak dipelajari secara menyeluruh. Dipelajari secara menyeluruh. Ya kalau kita tahu apa sih yang diwaca itu, oh Al-Qur'an, surat Yusuf itu sebagian dari Al-Qur'an, maka baca apapun suratnya tidak masalah, tidak ada istilahnya, tidak boleh baca surat ini. Wah Al-Qur'an kok gak oleh diwaca. Quran itu bagaimanapun acaranya tetap oleh dibaca. Itu balik sampai misalnya Pak Rafi buka acara walimah itu nikah. Oh ngaji ini misalnya ya, Fankihu ma tawalakum minan nisa masna wa sulasa wa ruba. Diperbolehkan bagi kalian menikah wanita yang baik-baik, masna 2, sulasa 3, ruba apa? Wani sampai walimah nikah itu. Iki mau bagi MC ini kok ngajak. Wah, ayo iki ya kok. Sing ayat andalan ini ayat andalan ini jenengan niku napa?
Surat nomor itu azwajane lho di tas gunung kayak jadi diperbolehkan. Nah, diperbolehkan itu tentunya harus ada tuntunan. Jadi kalau bacaan-bacaan tertentu, misalnya Nabi nek sholat maghrib maca surat iki, nek surat isya maca surat iki, boleh ngamalno sing kaya ngono iku oleh mergo niru tindak lampahe Kanjeng. Tapi jangan sampai menganggap itu wajib. Oke. Misalnya pas sholat isya maca qul ya ayyuhal kafirun atau yang lainnya, ada riwayat seperti kok awak dhewe gak maca dan lain sebagainya. Bukan kok niat ninggal sunah Kanjeng Nabi, tetep maca Quran niku berpahala. Misalnya jenengan pengen golek surat liyane, monggo kersa boten ngono. Tur misalkan jenengan ngamal ning kaya ngono, ya oleh ha. Dulu itu masih ada sering tradisi yang namanya membaca surat Yasin Fadilah. Nanti semurapnya. Ya seperti Yasin sampai 7 kali baru Yasin surat ayat. Jadi surat Yasin tapi ada ayat-ayat tertentu yang diulang beberapa kali. Ini namanya Yasin Fadilah. Saat ini pun buatan wonten, jarang dia namakan itu. Jadi memang diperbolehkan membaca beberapa ayat atau surat-surat tertentu. Misalnya diparingi kiai, paringi guru ini apa mau iki gawe wiritan. Sudah baca saja. Niatnya niat golek selamat dunia akhir. Cuma kadang orang itu kalau sudah fanatik, surat iki, kalau gak mati-mati kalau mau surat Arab dunia iki gawe iki. Oh jangan. Okay. Maknanya Al-Quran itu luas, tidak terbatas. Lah kok jenengan kok batas-batasi maknanya Quran. Ya sudah kita baca saja. Tentang kuburan, maca idza, mboten napa-napa. Maca wal asri, oleh. Maca salamun qaulan mir rabbir rahim, salamun qaulan mir rabbir rahim, salamun qaulan mir rabbir rahim. Enggak masalah. Okay. Jadi tidak usah dipersu. Tapi umpama sampai ngamal no surat-surat tertentu, ayat-ayat tertentu yang memang ada keterangannya boleh untuk dibaca demikian, maka silakan untuk dibaca. An Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu. An Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu, diriwayatkan dari sahabat Abi Hurairah, barang siapa membaca 100 ayat dalam satu malam, maka ia tidak dicatat sebagai orang yang lalai. Maca Quran 100 ayat. Dohiri hadis maca Quran 100 ayat. Berarti sampean ya oleh maca misale kulhu, sampean bulan badan ya telu pembi atau bismillahirrahmanirrahim boleh. Alasannya kenapa? Kalau memang harus ditentukan suratnya atau ditentukan jumlah ayat yang urut, mesti dijelaskan oleh Nabi. Sedangkan 100 ayat itu nopo suratnya kan terbatas. Yasin 83. Yasin cuma 83. Berarti maca napa mawon, surat apa saja boleh saja. Pun yo sapa 100 ya napa? Ya tambah oleh, ya oleh. Meskipun ndak urut, ndak masalah. Pokoknya selama yang jenengan baca itu Al-Qur'an, maka insyaallah itu benar. Aman bingung wiritan, kula maca napa wiritan bingung kula pengen zikir nang Gusti Allah. Sudah baca Al-Qur'an itu pasti benar. Surat apapun, ayat berapapun mesti benar.
Misalnya kok gak nyocok ini terus kok gak gaduk ngoten misalnya. Utawa digaduk-gaduk, digaduk-gaduk no iki nyegat Lailatul Qadar kula tak maca inna anzalnahu fi lailatul ojo kaya ngono. Wis pokoke ngaji mawon aja digawe ruwet. Sampeyan wis senengane gawe gawe acara dhewe. Wis kok baca saja. Karena apa? Nanti kalau sudah seperti itu enak Pak. Ngaji itu enak, nggak terbebani apa-apa. Itu balik itu loh, mulai cerita no. Uang kadang maca Yasin, maca tahlil. Itu berhubung nggak tahu yang dibaca itu apa, tujuannya apa. Akhirnya diwaca Yasin sak tahlil pokok kabeh. Itu kan bagus ya. Tapi misalnya sampean ziarah wali limo, Sunan Ampel tok piro? Mbah Ampel, mari Mbah Kolo, mari Mbah Soleh, wis telu, Yasin sak tahli, pegel ya. Kurung ku nang Gresik. Gresik ana wali piro nang derajat nang Giri nang napa? Maulana Malik Ibrahim. Ku gurung munggah maneh, ngulon maneh. Kok pegel ya ziarah. Jadi nggak usah dibaca semuanya, nggak usah dibaca karena itu apa? Tidak harus dibaca semua. Diwaca kabeh, tapi umpama gak diwaca sebagian tidak dibaca juga tidak apa-apa, tidak sampai dosa. Saleh, makam setunggiling maca la ilaha illallah tok, boleh saja. Tapi kan kita itu selama ini tidak tahu. Wis diwaca ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin tubuh hal tiket awal sampai bulan. Sama makom, telung makom. Susu ya pegel. Pemane bagian nyuting, belang sing syuting pancet ae. Sing diwaca kok pancet ae. Idune Tapi kalau kita tahu, oh ini ternyata cuplikan dari hadis ini. Oh ini cuplikan dari Al-Quran, ini tuntunan dari ini. Ya sudah dibaca saja. Dibaca yang sekiranya nopo jamaah itu tidak bosen dan lain sebagainya. Coba nek sampean ziarah dhewe mboten napa-napa. Waca kabeh sak karepe sampean. An Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu, "Man istama'a ila ayatin min kitabillah, kataballahu lahu hasanatan mudha'afah." Diriwayatkan dari Abi Hurairah, barang siapa memperdengarkan bacaan Al-Qur'an, katabalahu hasanatan mudha'afah, maka dia akan dicatat amal pahalanya berlipat kan. Ngaji sampai banter no tujuannya liane kayak kerungu, maka nanti dilipat gandakan setiap orang yang mendengarkan bacaan Al-Quran jenengan katut oleh pimpinannya wong niku. Nah kok sewang suling sami mawon nek ngaji ya misalkan sampean ngaji kayak speaker banter kayak tadarus ngoten niku didengarkan warga sekitar sampean niku oleh ganjaran Tapi kok sewang suling nek ngaji terus ngaji ini keliru kabeh, akeh sing keliru, terus ana sing ngerti ning jero omah, meneng ae. Ya dum dosa. Nggih. Misale teng musala mriki kaf ha ya ain sod. Berhubung kan ngerti kahayana so macane. Kahayana so ngoten. Lha iku nek sampai misalnya ada yang dengar seperti itu tahu salah, kok meneng ae. Sing krungu iku ya katut dosa. Makanya termasuk alasan kula teng masjid niku apa sih kok bolak-balik main jus 30-an. Lu sing ngaji niku arek lembut-lembut kabeh. Iki engko nek tak paksa urut, terus kula pas jagongan pas tengok-tengok teng buri sekolah utawa teng
anu teng omah misale guyon karo anakku, ngaji keliru kabeh. Lah kuwi ya kekipratan dosa. Tangga-tangga sing krungu-krungu ngajine keliru kabeh, ya kena dosa kabeh. Soale barang salah kok dijar. Makanya meminimalisir itu wajan surat-surat sing familiar, surat-surat sing pendek, surat-surat sing yang nggak asing di telinga Yasin, Waqiah, Ar-Rahman, Tabarok, Al-Kahfi, macam-macam itu. Satu ya anak suruh ngaji pede mawon. Dia tahu kayak jenengan misalnya harus ketiban surat Yasin bayan kayak kena di ngawang, kena di ini orang itu mau banter-banter ngaji nih amal Yasin kalau Yasin wis entek bingung wis kesel belka-belku. Kebanyakan dari kita itu seperti itu. Kalau yang mendengarkan itu nggak ngerti bos gimana? Nah kalau nggak mendengarkan nggak apa-apa, nggak ngerti orang. Nggak ngerti itu nggak apa. Tapi tetep oleh ganjaran. Wong ngrungokno ngaji senajan gak paham, terus atine niku seneng ridho ana wong ngaji, niku jenenge oleh ganja. Tum-tum ganja. Sing ngaji niku padha karo tum-tum ganja. Makane ana budaya semaan Al-Qur'an. Istima'ul Qur'an, memperdengarkan bacaan Al-Qur'an. Jadi kalau membaca Al-Quran dikeraskan boleh. Cuma ya gitu. Jangan berlandaskan cuma hadis ini akhirnya ngaji gak kena dilek. Jam 11 bengi dipanggang ya speaker do. Harus loh. Harus gak butuh gawe speaker. Terus ngaji yo mboten mau ngaji wong loro teng jero masjid mboten napa-napa. Jadi ngajinya sendiri itu sunnah, berpahala. Istima memperdengarkan bacaannya juga berpahala. Situ maca situ ngrungokno ya padha-padha oleh pahala. Jadi itu tiap rangkai itu pasti ada pahala. Itu jangan dikira yo ora. Oh, lu dong leren ngaji ganggu wong turu. Sholat duhur sama sholat asar. Awal mula sholat duhur sama asar dulu itu seperti sholat isya. Rakaat pertama, rakaat kedua itu keras, bacaannya keras. Kemudian oleh Nabi yang mendapat wahyu, kemudian dipelan. Alasannya apa? Menghormati wong turu, menghormati orang di Nabi. Nyilikno suarane sholat, ngormati wong istirahat. Sing turu niku lho kafir Mekah. Lah kene ora padha Islame dilekno. Spikere wis bengi dilirino. Bekangkeng gak Kanjeng Nabi memelankan suaranya mergo kiwa tengene wong kafir Quraisy istirahat. Itu pun mentak sih. Nabi sak mulia-muliane wong wani ngelirihno suwarane salat adalah ibadah yang utama, ngormati kafir Quraisy sing jetu. Supaya apa? Supaya salat ini tidak jadi problem. Salat ini tidak jadi masalah. Jadi kok ono nang desa iku harus jadi masalah. Ini bukan harusnya yang salah, oknumnya. Sing ngilikno ya keliru, sing diilikno gak kena ya keliru. Foto kaku. Kula biasane nek jenenge Ramadan jak rapat bahas tadarus. Sadurunge bahas jeru-jeru kula mek takon tok. Sing ngaji sapa? Mboten tak pertanyaan kula niku sing ngaji sih. Soalnya sering-seringnya itu nggih, mboten teng kitab. Mungkin nek rapat di rapat nang mushola atau masjid, mungkin harus jam 11:30 sampun dilereni ngomong nggih. Mesti protes ngomong. Ramadan niku sae-saene wulan. Mosok jam 9:30 bulan. Jam 11. Pertanyaan kula mek siji,
Sing ngaji sapa? Sampeyan mikir batese waktu ngaji, ora mikir piye nekakno wong ngaji. Baru nek sing ngaji gak leren-leren golek ono carane ngendhet wong ngendhet suara. Lu sing ngaji ae durung teko, durung ono wis dibatasi. Jadi itu seperti itu. Kebanyakan dari kita itu seperti itu. Dan itu tidak disilihat saja. Gitu. Pokoknya ono himbauan pemerintah 9:30 speaker atas dimatikan. Wis mangkel, koyo-koyo paling harus diwi. Dinteni nang masjid yo gak ono sing jajan itu. Jam 09.00 niku pun istimewa lho, ngaji bener jangkau. Paling nggih wong awam. Anggite wong awam niku napa? Maca Yasin niku kaya sak juz. Gitu. Padahal Yasin niku mek pira? 83 ayat. Cuma 2 lembar lebih sedih. Kuat kegere kaya mulat ae. Jalukane Ramadan khatam ping 3 poin. Jadi yang betul apa namanya cita-cita itu pinginnya banyak masalah pin ngelakoni nih, kira. Jadi nek ngaji Quran terutama itu nggak usah dipersulit. Kecoba nih jenengan misalkan dalam masa belajar atau ada gurunya mengaji bertahap ke yang jenjang yang lebih sulit mboten apa tapi nek wis pun kadung kawak ate belajar ngaji isin pakai surat yang pendek-pendek saja, surat yang ringan-ringan saja. Kalau barang pun siap, misalnya kalau ditegur tiang bos masjid kok bolak-balik jus 30. Jawaban kula alhamdulillah arek-arek harus berarti akeh sing ngrungok. Kula jawaban kula ngoten tok. Ane kula sengaja jus 30 ae. Namun bayangno arek cilik terus mungkin jus 12. Tambah baru. Ini kok Amayatasaan kok saya tulis Amayatasaan iki apa sih? Wis katam. Ya itu lama jawab alhamdulillah berarti ono sing ngerumo. Kula malah susah nek gak ditegur. Waduh, jadi berarti lah blong-blongan gak dirungokno belas. Jadi seperti itu baca Quran, enggak usah dipersulit, pakai yang paling mudah. Hanya apa? Biasanya pulau alih jenengan ini nek wis kerumunan Quran, bayangan itu Quran mutuh. Gitu. Ayo semaan Al-Quran. Ngaji Quran. Wis bayangane wedi. Maca Quran, ngedep setoran nang guru. Itu bayangannya orang itu sudah seperti itu. Iling zaman biyen pas digepuki gurunya TPQ biyen. Dadi kapoke sampai tutup wis tuh. Padahal enggak. Ngaji Quran iki ngaji lah, ngaji surat nopo. Bisa dihamben tabarok ya tabarok. Tabarok kan lagi dia di mulku wa ala kulli syai'in qadir. Tapi turu, sapi itu. Jangan sampai dipersulit, intinya itu membaca Quran jangan dipersulit. Semoga banyak yang kita-kita. Ketika ada salah satu yang memimpin Yasin itu kan Tony salah mengulangi ini kan. Salamun qaulan min rabbir rahim itu memang ada khususiyat tersendiri. Cuma masalahnya balik malih ngeten. Jenengan niku ngaji nggawa jamaah. Nek pancen niat mbok baleni ping 3, elingno jamaah mungkin dibaleni ping 3. Cek padha-padha ro fadilah.
Misalnya sampai paham, sampai ulangi 7 kali, 3 kali, boleh-boleh saja. Karena mengamalkan hadis atau amalan yang dia ketahui. Ini masalahnya jamaahmu nggak ngerti. Supirnya menggok, makmumnya kenceng aja, repot banget. Jadi itu baik, memang benar. Salamun qaulam mir rabbir rahim, salamun qaulam mir rabbir rahim. Itu kali ini kalau tarmihim. Ini kok nek teng pondok, ping kula maca ping 3. Saya ulangi 6 kali. Hanya wiritane kok. Cuma nek ngaji teng kampung itu mboten. Wah, kakean pertanyaan. Damel nopo, Gus? Damel toko kula saged aku. Cek rame. Hindar wingi, ana dudono alasane. Wah. Itu lo damel buka warung mau. Ya malah salah kedaden kan? Ya sudah baca saja. Nah, jadi kalau baca Yasin, sing pundi. Kalau saya ikut yang biasa saja, mergo beto jamaah. Lagunya masnya panjenengan niku ngewes ngaji ini. Tetep kudu gawe lagune masyarakat. Soalnya itu apa sih? Undangan niku pembacaan Yasin tahlil. Beda karo undangan semaan Quran atau istimewa Quran. Sampeyan takoduk ngerungok. Kados kubroane to ibu muslimat takoduk wis tuku goreng atau iki pas dene undangan semaan. Promo penting. Ibu kubroan lah ngoten kan. Tem nyinggiran ngoten. Ora iki mang undangane ya apa? Kubroan semaan Al-Qur'an. Nggih mboten keliru sing ngaji bahian sing nyemak KI. Wis pokoke ngrungokno bener. Ya napa Gus wis apik gimana nih? Nah, tapi nek yasinan itu kan benten. Tujuannya adalah kirim doa, membaca Yasin dan tahlil. Wong saleh jenengan jadi dikai buku Yasin karo cek maca bareng-bareng. Hanya lagunya ya yang normal saja, yang biasa saja. Jadi memang ada ayat-ayat tertentu. Cuma ya itu tadi jenengan nek pengen ngamalne napa-napa sing sekiranya ini kudu ana guru. Buku terus HP sambil turuti Google itu ndak bisa dibuat guru. Mergo guru itu ya yang mengajarkan dan tahu kapasitas yang mengamalkan dan umpama ada kekeliruan bisa mengingat. Nek buku sampai maca kitab mujarobat, oh nambani wong kejinan niku maca iki. Misalnya sampai pengen buka praktek dukun ya, kayak Iwan ngoten niku ya. Dukun pijet. Sarungan ublukan, rokokan disebul fuh. Dan ngoten niku kadang nggih, mungkin 1 kali 2 kali ono hasil. Kok nek suwe-suwe kadang ya dilulu karo pangeran, kadang ya digodha saya. Ngon kebablasan, sing milikna sapa? Ya. Pisan pindho tepak bedhekan. Terus rumangsa mandi ya. Gara-gara sampean rumangsa iku moro ilang sakti. Nggih, paham ya? Nah, kan kaya ngoten niku kudu hati-hati ngamalaken napa-napa harus ada pegangan. Paling ndak itu pernah diajarkan. Kula mawon nggih, abah sing buku wiritane kawana. Blas kula mboten ngamali. Satu, saya nggak pernah diajari apa saya itu. Kula biyen ngajine teng pelosok, nek masalah wiritan sing kaya ngoten, kula blas mboten dikai apa. Maka saya ndak berani mengamalkan itu. Ndak bisa serta-merta kula anak ini. Ora ono urusane wiritan anak yang boga itu gak ono urusan. Ya. Kadang itu tulisan ya, buku yang dibaca.
Yes. Ini contoh gitu, satu buku gini. Antara satu dengan yang lainnya itu saja kesimpulannya berbeda. Maka di pulau kadang nih kalau santri-santri ini apa, santri-santri ini bayar oblivion wiritannya ternyata mau silakan diamal. Umpama kula pengen ngamal, no, kula kudu njaluk izin karo santri ini Mbah Bian, santri ini Abah Bi. Itu namanya sanad bersama. Nggak bisa saya serta merta aku anaknya apa, aku butuhin Mbah terus ngamal wiritan. Harus napa? Ada yang bahas, ada yang bahas. Supaya apa? Ketika nanti bermasalah, ketika nanti keluar dari real, ada yang mengingatkan. Nomor kali, kalau dia gak pakai pawaan diri, ngantuk. Terus ngaji mau wiritan yang apa? Wiritan yang umum, aman. Wiritan habis sholat, membaca Quran, Yasin, tahlil, istighosah, iku mawon pun. Iku wis sampean amalno istiqomah, sakti pun. Sakti. Nggih. Nggih ngampun. Orang itu kadang gitu nih. Ini nyata nih. Kadang orang moronan kiai terus nyuwun wiritan. Sampeyan maca subhanallah ping 30. Allahu Akbar ping 30. Astagfirullahaladzim. Kok padha karo mari salat. Loh, anggene wiritan mari salat itu gak luar biasa, sangat luar biasa sekali. Berhubung sampean wis kadung kulino, gak ketoknya to hasile, akhire golek guru li. Dadi dia itu gak mantep, aku harus Gusti gak sakti. Ya ini. Ya ngamalno sedina, rong dina, telung dina, gak ketok hasile. Mereka ngamalin lho. Nek kiai-kiai biyen niku ngamalne wiritan, ngamalne amalan niku. Mboten pengin ketok napa-napa. Tapi umpama mbok gudha, kramate metu. Sampeyan mboten. Maca la ilaha illallah ping 1000. Dadi sing diitung itu punyarane tasbih. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ngono kok njaluk sakti. Kalau dulu enggak, orang dulu itu enggak. Baik kayang terus. Wonten namine Mbah Mubashir Mundir. Niku wiritane sak wengi salat 1000 rakaat. Wiritane bandar daerah Bandar. 1000 rakaat. Sing garwane Mbah Nyai ini sedina sewengi niku 3 kali bahkan berapa kali khatam Quran. Jadi nek pas napa? Jadi si mboten enggak ada putra. Si Mbah Mubashir ini pengen mandi Mbah Nyai tasik ngaji. Mungkin Mbah Nyai pengen ten Agayai tasik sampai akhir saat ini makomnya damel rujukan tiang-tiang hafalne Quran. Tapi beliau ternyata wiritannya apa? Orang-orang terdahulu itu nek ngamal nih, itu sholat sunnah 2 rakaat salam, merasa rindu dengan Allah, merasa syukur, merasa senang, pengen mana salam, pengen mana Allahu Akbar salam, terus gak kerosot jumlahnya sampai 1000. Nah, karena Cak Iwan beto lagi sholat, aku tak niat kayak wali, jadi niatnya wis golek saya sawongi sholat yang saya kita oleh 5 oleh 10 Mulai Kamu atau kere peyok itu. sholat yang 5 10 menit pun jadi saya wah kalau ketika kita wis menit goro-goro wis nafsune di nek kasih Gusti Allah mbok ngamal ngaji sholat ya sholat, ngamal ngaji ngaji. Nggak pernah terbebani pengen ini. Makanya tadi niatnya harus apa? Pengen apa? Selamat dunia akhir.
Kau tahu niat selamat dunia akhirat mesti aman tuh. Ibaratnya hamba niat laris dagangannya, niat. Pun itu saya jamin pasti, nopo ada beberapa persen merugikan orang lain. Gimana? Aman pengen niat laris dagangan ini. Ada sekian persen orang akhirnya kalah saingan kalau dagangannya dengan gara-gara niatmu ngelaris Tuh gak kayak istighosa nang rumah sakit, monggo undangan istighosa masih diajar. Sopo nang jenengan mergo amplope apa undangannya ke apa berkati ke. Tapi hasilnya dari istighosa itu apa? Rumah sakitnya Rame. Makanya rame kok dengar ndonga ngomong lo. Ya apa? Ya wis jajan wis selamat dunia akhir. Ngoten mawon paling aman. Jaluk sugih bojo ayu duwe oman duwe mobil iku wis slamet dunya mlebu swarga kadek hisab sak piturute akhir. Dadi pun sing nganu urusan Gusti Allah. Kalau dia mboten patek hobi ngamali wiritan sik nopo hizib nabawi, hizib nasor, hizib kali kasaan ngene-ngene lho. Cik sakti. Makan di cuaca. Cara kula niku wis ngaji, wis ngamalno sing adate wong biyen, terus aja kakeanmu musuh, aman kok ya. Mbok sakti apa nek musuhmu akeh. Ya kalah sampean iki. Gitu. Nggih, kesatru tanggane niku wis tambah kacau tuh. Amalan sing paling apik niku napa? Apik karo tong. Apik karo wis niku mawon sama ahli waktu ngaji yasinan tahlilan pun bahagia swarga pun gak usah iwi nggak usah yang sulit Tali ini ketik tali Ceritanya apa Gus? berapa? Ceritanya apa? Rezeki sadar. Jangan gay. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.